Absoluutselt, et kõige rängemad suhtled on kõige nagu inspireerivamad, alati kõige õpetlikumad ja nii, et ja need muusad ikkagi, kes nagu kõige rohkem on inspireerinud, on olnud need, kellega pole kõige õnnelikumad või paremad suhted olnud, nii et. Aga sa ütlesid, et kõik ei ole su enda mõtted või kogemused, et kus sa neid veel üles korjanud oled või kokku kraapinud oled või? Sõbrad. Ma kuulan kogu aeg. Kirjutamine ongi, et põhimõtteliselt salvestada infot, püüad midagi kinni. Sõbrad, tuttavad, sugulased, vanemad mingil määral. Vend, tema suhted. Ja siis sa analüüsid natukene enda asjadega ja siis hakkad nagu seoseid nägema. Et siin on midagi, nagu need asjad ei ole nagu juhuslikud. Nii et igalt poolt samamoodi, eks ma jälgin ju mingisuguseid YouTubereid ka, võtan sealt, saan kinnitust, et isegi nagu rahvusvaheliselt need asjad toimivad. Nii et kõik võimalikud allikad ja inimesed, kellega sa kokku puutud, räägivad kas sarnast juttu ibast.